Масала, «Ар-Рахьману Ӏалал Ӏарши истава», вай хьалоцу вай. Хьажал хьо, ас къамел долочу хенахь элира шуьга, Ӏилман болх муха бу? Къуръан довза деза, маьӀна довза деза, мотт бовза беза, меттан говзалла хаа еза, хьадис довза деза, массо а агӀо хьуна йовза езаш ю. Масала, хӀинца цара хӀун хьадис даладо? Цхьана гӀарбаша тӀекхайкхинера Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Аьлча, цхьаммо тӀеялийнера иза, и тӀеялина, хӀара ийман диллина ю, хьажахьа аьлла цо, Элчано. Пайхамаро аьлла цуьнга, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха эггара сахьихь долу риваят муха ду хаьий хьуна иза? ТӀаккха аьлча, эггара хьалхара Муваттаа чохь деана долу риваят, оцу имам Малика схьаяздина: «أتشهدين أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله?» Иштта хаьттина цо. Ахь тешалла дой, тӀаккха кхин Дела ца хиларца АллахӀ ша цхьаъ воцург, элча Мухьаммад, саллаллаху, цунна элча хиларца. Тешалла дой ахь? Ткъа кхечанхьа доху, Дела мичахь ву элира цо аьлла. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, цу меттехь хаьттина йолуш йолу и гӀарбаш мотт ца хууш хилла аьлла, цхьа риваят ду хьуна деана, цхьа дийцар. Ӏарбо ца хилла аьлла а ду хьуна. ХӀинца и муьлхачу хӀумано доказать до? И ялийна волуш волу оцу гӀарбаш да, рабыня ю иза. Цуьнан да. Цо жа дажадойтуш хилла цуьнга. Цо жа дажадойтуш йолу иза, жа дажош йолу цунна наб кхетта, тӀаккха цигахь цхьа ледарло а хилла, муха делахь, оцо оцу гӀарбашна тоха а тоьхна, и охьайоьжна-кх. ЧӀогӀа къиза тоьхна цо. ТӀаккха дохко ваьлла и ша цунна тоьхна. ХӀара Ӏарбо ма ву. Иза элча, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаккха цунна уллехь лелачарех ма ву. И ялайо-кх цо элчанна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Ӏарбо а елахь, цунна Ӏарб мотт хууш хиллехь, цигахь цхьа а ишкал йоцуш болх хиллехь, цхьа а проблема а йоцуш, оьрсийн маттахь аьлча, и болх цигахь хиллехь, цунга шега ма хаттало цунга, хьо Дела цхьаъ веш вуй, элча бакъ веш вуй хьо. И ма цунга ма хаттало иза, хьо я мила ю аьлла. Иман диллина вуй хьо. ТӀаккха мотт ца хууш хилла аьлла цхьа дийцар ду деана, Ӏарбо ца хилла аьлла шолгӀа дийцар ду деана. Цундела и цунна тӀееанчу хенахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунга хӀун олу? Дукхах болчара мотт ца хууш хилла олу цунна. И элчано хаттар муха дина хьажахьа цунна тӀаккха. Хьалхара долу къамелехь, иштта ду хьуна, масийтта риваят ду уьш деана. Массо а хьадис вай хьалоцахь, иштта ду цуьнан маьӀна. Хьо Дела цхьаъ веш, элча бакъ веш вуй хьо, ша бакъ веш вуй хьо аьлла, цхьаъ ду хьуна деана. Ю ша аьлла цо. ШолгӀа долуш дийцарехь, Дела мичахь ву аьлла цо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба вуй ша, и стаг ийман диллина ву вац хьожуш волу стаге, и олуш волу стаге, Дела мичахь ву хӀунда хотту? ХӀунда хотту хаьий хьуна? Хьуьлла дӀахӀиттина жӀараш йолуш, оцу жӀарашна Ӏибадат деш, царна сужудаш деш, мушрикунаш цу хенахь хилла дела. Цундела хотту-кх, цига лаьтташ маца теша цунна Дела аьлла. Цундела хаьттина цо, Дела мичахь ву аьлла. Цо пӀелг ирах бахийтина. Дела цигахь ву ца боху цо, Дела цхьаъ ву боху цо. Цо стигала пӀелг хьалахьажбар маьӀна хӀун ду? Масала, массо а меттехь Дала, тӀаккха, фавкъият олу вай, фавкъият тӀаьхьа хилар сацош ду АллахӀан. Лекха хили и Дела олу вай. Масала, оцу массо а къамело гучудоккхуш дерг, тӀаккха лакхалла ю, лакхалла ю. АгӀо яц. АгӀо яц. Нагахь санна цо иштта пӀелг хьажбинехь, дӀа ма хьажбиний цо иза? ТӀаккха хӀара дуьне гоьрга ду дуй? ТӀаккха царна хьадийцарехь вай ирах хьажбан безахь нагахь санна пӀелг. ТӀаккха Америкехь волчо ирах хьажбаш хир, вахьйирош ма хуьлу цо иза? ТӀаккха хӀун хуьлу цунах, дуьне гоьрга хилча? ТӀаккха пространство ю. И мичахь бохуш дерг, мичахь бохуш дерг сен тӀе нисдеш ду? ХӀун ду иза? Меттиг ю иза? Маца бохуш долу хӀума сен тӀе нисво? Заман тӀе нисвой цо? Нисво. Мичахь бохуш дерг кхоьллинарг Дела ву, маца бохуш дерг кхоьллинарг Дела ву. Зама а Дала кхоьллина, меттиг а Дала кхоьллина. ТӀаккха хӀинца масала, ас хьуна даладо-кх тӀаккха хьадис. ХӀинца вай дӀадеш долу къамел шадерг сахьихь хьадисаца ду шуна. Пайхамаро боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «Ламаз тӀехь лаьтташ валахь, хьайн юьхь дуьхьал туйнаш ма детталахь, хьуна хьалхахь Дела ву хьуна». ХӀокхо, акхар стигалахь ву ца аьлча, керсто ма бахий. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и боху. Кхечанхьа доху, эггара Далла герга йоьдуш йолу меттиг сужуд ду аьлла. Хьажалахь. Кхечанхьа доху Къуръан чохьа, хӀокху хьан син пхенашал уллехь ву ша. Кхечанхьа доху: «وهو معكم أين ما كنتم». Къуръан аят ду иза. И Дела шуца ву шуна, шу миччанхьа далахь, цигахь айна а ма доху, أين ما كنتم, шу миччанхьа далахь. ТӀаккха хӀун до вай? МаьӀна ма даккха олу-кх цара. Олий, масала. Цигахь вай Ӏуьйра «الرحمن على العرش استوى» маьӀна ма даккха, таъвил ма де. Иштта тӀехь ву ма баха цо, ву ала боху цара. Вай ву ала бахахь, ткъа кхузахь ма боху цо, ша шу миччанхьа далахь, шуца цхьаьна ву. ТӀаккха хӀун олу вай тӀаккха? Цигахь цара хӀун олу хаьий хьуна? ХӀа, шен хаарца ву иза, ваа ма ву, иштта ду иза. МаьӀна и дан а ма ду цунна. Дела шуца ву шуна, шу миччанхьа далахь бохучун маьӀна, шен хаарца ву шуца АллахӀ Дела. Оцу Далла ца хууш цхьана метте гӀур дац шу, Далла ца хууш цхьа хӀума дийр дац аш. И Делан хаар ду шуна массо а меттехь. Хьадис доху, цомгуш нахе хьажа хӀунда ца вахара, шега, масала, Муслим хьадис ду иза. Цигахь Дала боху, кхана къематдийнахь шен лайне бехк боккхур бу ша, хьо шега хьажа хӀунда ца веара аьлла? Ша цомгуш ма вара аьлла. Эццехь цецвар ву лай. «كيف يا رب العالمين؟ Я АллахӀ Дела, муха? Муха?» аьлла, цецвар ву боху иза. Эццехь Дала маьӀна дийр ду цунна. Вай шен лай ма вара цомгуш, хьо цуьнга хьажа хӀунда ца вахара? МаьӀна доккху Дала ша хьалха аьллачунна. Оцунах олуш ду и таъвил. Хьо кхунна хьан хезна долуш долу, хьуна нисса хьуна хьакхеттачу масала, иштта хила тарлуш доцуш долу хӀуманна кхин маьӀна даккхарах таъвил олу. ТӀаккха цомгуш стаге, шен лай ма вара цомгуш стаг, хьажа хӀунда ца вахара хьо? Ша цунна гергахь карорг ма вара хьо. ТӀаккха цомгуш нах дуккха а ма бу, буй? Цхьана меттехь нагахь санна, цара ма бохура вай, хьан ма хазара вай хӀума хьаэца дезаш далахь, тӀаккха вай массо а больницашка хила везаш хуьлу иза, цаьрга хаьттича, цхьаъ. ШолгӀа вай миччанхьа далахь цигахь хуьлу иза, юха къилбан хьалахь хуьлу иза, юха сужудехь хуьлу иза, юха стигалахь хуьлу иза. ТӀаккха цара дуьйцург дан хӀун ду? ХӀора хӀуманна шен меттиг ю. АллахӀ Дела шен меттиг йолуш вац, шен агӀо йолуш вац. АллахӀ Дела цхьаъ ву, воллуш ву, дӀатира волуш вац, дӀатилла а вац. Цу Делах тера хӀума дац, оцу Далла таро еш хӀума а дац. الله الصمد. Къулхьа тӀехь хӀун олуш ду вай? الله الصمد. Цхьана а хӀумане хьашт вац ша боху Дала. Цара хӀун баха? Ӏарш тӀехь ву иза баха. Ахь меттиг нагахь санна цунна ца сацой ахь, ахь и вац боху олу цара. Дика ду делахь, и Ӏарш кхоьллинарг АллахӀ ма вуй? Ву. И Ӏарш кхоллале хӀун ала волу тӀаккха? Вацара ала волу хьо иза? ТӀаккха Ӏарше хьашт хилла кхоьллина цо иза? ХӀун ю ца хууг, юха юьйцуш? Ца. Дела цхьаъ волуш нах хилла, йош вахь хевша. Дела цхьаъ варна чохь ма бац уьш хила ма-беззара. Ӏакъидат ду церан нисдан дезаш. ШолгӀа, Дела къамел деш ву, Ӏанарца дац вистхилар, вай санна. Дела къамел дарна вай куц хӀотталур дац. Дела горна вай куц хӀотталур дац. Дела хазарна вай куц хӀотталур дац. Оцу АллахӀан вай куц хӀотталур дац. Дела меттиг йолуш вац, зама йолуш вац. Меттиг, зама АллахӀо хьакхоьллина. АгӀоне хьашт вац Дела, меттиге хьашт вац Дела, Ӏарше, курсе хьашт вац Дела, цхьана хӀумане хьашт вац Дела. И массо а хӀума АллахӀе хьашт ду-кх. Дерриге сипаташ хьалхалера ма ду. И истава бохуш дерг сипат ма ду Делан. Сипат ма ду иза. Зати сипат дац иза, фиӀли сипат олу цунах. Зати сипат бохуш дерг муьлха сипаташ ду? Делан дийна хилар, Делан ницкъ кхочуш хилар, Делан хезаш хилар, Делан гуш хилар бохуш долу сипаташ уьш а, тӀаккха зати сипаташ ду и санна дерш. Масала, Дала хӀума кхоллар, Дала хьуна рицкъ дохар бохуш ду. Уьш а фиӀли сипаташ. Действиг дехкина сифаташ ду уьш. И дерриг сифаташ, АллахӀ сифаташ ма ду уьш, хьалхалера ду уьш. ТӀаьхьа тӀедогӀуш дац уьш. ТӀаьхьа тӀедогӀуш дац уьш. Масала, цхьа а хӀума кхолла а кхоллале, АллахӀ Дела Халикъ хилли? Хилла. Разикъ хилли иза? Хилла. Амма цхьа а хӀума кхоьллина ма яцара цо. Цхьа а хӀума кхоллале. ТӀаккха хилли и Халикъ? Хилла. ХӀунда? И ницкъ кхочуш волу дела кхолла. Ницкъ кхочуш хиларахь шеко юй хьан? Яц. ТӀаккха эццехь чекхдолу иза. Иштта ду рицкъ дохар. Цундела, тӀаккха оцу наха дуьйцуш долу жима хӀумаш дац. Цара хӀун боху? Цара оцу аятул муташабихӀат хьокъехь, оцу салафу салихь некъ барий, салафашийн некъ. Масала, маьӀна ца доккхура цара бохуш болу некъ барий, и кегабо цара. Цунах уьш кхеташ бац. Кхетачара харцахь даьккхина ду иза. Амма йош кхеташ бац цунах. Салафу салихь цхьаммо а таъвил ца дина боху цара. Харцдерг дуьйцу цара. Имам Бухари мила ву? Мила ву имам Бухари? Цо дина-кх таъвил. «كل شيء هالك إلا وجهه» бохучу меттехь «إلا ملكه» аьлла, таъвил дина-кх цо. Массо а ма дӀадер долуш ду, «إلا وجهه» аьллачу меттехь Делан пачхьалкх йоцург, Делан мулк йоцург. Ша долу ма дӀадер долуш ду. Кхечахьа деана «إلا ذاته» аьлла, кхечара даьккхина. И Дела воцург аьлла. Кхечара даьккхина Делан дуьхьа мел ца дина долу ма дӀадер ду аьлла. Масала, «وجاء ربك والملك صفا صفا». ТӀаккха хьан Дела вогӀур ву хьуна, малайкаш догӀур ду хьуна, могӀарш а дина. Ткъа иштта вогӀур ву боху маьӀна ду цуьнан? Дац. Цигахь Ахьмад бин Хьанбалс, цара вайна хьавуьйцуш волу, Ахьмад бин Хьанбалан Ӏакъидат чохь ма бац уьш. Банне а. Ахьмад бин Хьанбал цигахь дина таъвил ду: «وجاء أمر ربك». Хьан Делан амру догӀур ду хьуна. Малайкаш догӀур ду хьуна могӀарш дина. Малайкаш ду могӀарш деш дерш. Сахьихь хьадис ду. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла, ладогӀа цу къамеле. Цхьа шен хиллал хьо шена дуьхьал вагӀахь, цхьа долу хиллал дуьхьал вогӀу хьуна ша. Цхьа долу хиллал хьо шена дуьхьал вагӀахь, цхьа гӀучӀ хиллал дуьхьал вогӀу хьуна ша. Меллаша хьо дуьхьал вагӀахь, ведда дуьхьал вогӀур ву хьуна ша. Ткъа иштта кхета деза вай цунах тӀаккха. Цара хьадийцарехь, таъвил дан мегаш дацахь, вай хӀун дан деза? Вай хьан ма-дийццара кхета дезаш делахь ма, и ма ду и куфраллин чу вожош дерг. Перемещение йолуш ма вац Дела. Вай бу уьш, Дала хьакхвелларш. Цигахь цунах лууш дерг хӀун ду? МаьӀна муьлха доккху вай? Цхьа кӀезиг дика болх ахь бахь, ахь бинчул а дукхох къинхетам тӀебуссур бу хьуна. Оццул дика болх ахь бахь, цунна барам гойту хьуна, барам гойту хьуна. Масала, хӀокхунна дуьхьал хӀоккхул хилча, дукха тӀебуьссу хьуна къинхетам. Меллаша хьо Дела реза ван гӀерташ, хьо кӀезиг мукъане хьо дӀагӀертахь, къинхетам тӀебуьссур бу хьуна шортта. Юха кхечанхьа боху, иза а ду хьуна хьадис, иза а ду хьуна сахьихь хьадис. Дала боху, боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен лай шена муьтӀахь хилча, перш дӀаделлачул тӀаьхьа, суннат Ӏамалшца, шена муьтӀахь хир ма вац иза, муьтӀахь, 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 готтур соввалар ду иза Ӏамалшца. Ша хиллалц цунна гор, цунна ган а гуш, ша хиллалц цунна хазар, ша хиллалц цунна лер, тӀаккха хӀун, бӀаьрг, лерг, лер, хиллалц бохучунах хьан ма-аллара кхета везаш ву хьо цунах? Вац. Цундела цуьнан маьӀна хӀун ду? Хьан горах тера гор хир дац оцу Далла муьтӀахь волу Делан гергарчу стаге. Хьуна ца гуш дерг гойтур ду ша цунна. Хьуна ца хезаш дерг хозуьйтур ду ша. Цундела хеза царна хьуьлла Маккахь волчо салават аьлча, кхузахь вехаш волу эвлаяъна дӀахеза. Цундела го царна кхуза вехашехь, деа махкахь дерг хьан. Цундела мохь тухий, кхузара дӀа мохь тоьхча, хьуьлларчунна дӀахеза. Вайн хазарах хазар тера ца хуьлу церан. Далла муьтӀахь хилар бахьана долуш. Дала хьан ма боху ша нуьре дийр ду церан. ТӀаккха иштта даьхна цара цунна маьӀна, ша нуьре дийр ду церан и гор, и хазар, и лер. И ша муха-муха болх хир бац цуьнгахь берг. ТӀаккха кхиберш цецбуьйлу хьажахь, иштта эвлаяо, иштта элира аьлча, сказкаш шуьйцу цара бохуш буьйлуш Ӏа. Цунна хӀун моьтту хаьий хьуна? Цунна шена гуш дерг дац, и ма ца го цунна очкиш ца доьхуш лар тӀе. Цунна шена вообще ган ма ца го. Цунна шена ца гуш долу нахана ца го моьтту цунна. Шена ца хезаш, нахана ца хеза моьтту цунна. Доккха хӀума дац оццул галвалар. Делан ницкъах тешаш а вац-кх. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, элча, шен асхьабашна ган а гуш, пхи хьа а яйтина, оцу чу биъ пӀелг охьа а биллина, цу чуьра хи буха а дуьйлуш, биъ пӀелг чуьра. Массо а эскар ву, шайн хьайбанаш Ӏаба а йина хих. Массо а асхьаб хих Ӏаба а Ӏаьбна, массара ламаз а эцна. Кхачам бина муӀжизат гучудаьхна-кх пӀелгах. ХӀа, буха долий кхунах хи? Ца долу. ХӀа, хьан пӀелгах хи буха ца долар аьлла, цунах ца теша волу хьо? Делан хаттар муха лаьтташ хуьлу хаьий хьуна? Делан ницкъ кхачар хьанах хӀотталуш ду? Тарлуш долчу хӀуманах. И тарлуш ду-кх муьлхха хӀума а.